Joto no khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo ksung kaukma sa ye khnari ni hing ye ang tuibimo le. Ma hing khe chini Bru rao tini jora pho paumai ya khe ye poto kho ye rchahpai ye tong ou. Abo ni kaukma khe 18 blokma hing ye rchah ou poto kho ye. Tini yo rajaha Tripura hatheh le India sorkari bai khe ye simana ri khau hoih yag phuh wo le noi block. Himba tini yo Kaskau rajaha tui ye tongmo zaga le tini yo 18 block hing ye rchah ye tongmo ni kaukma no sa ang sa ye khnari ni choung ou. Ma hing khe 15th century yo, 1500 wo ni kaukma se. Bo kau soinaiha khe Olindro Lal Tripura hing yag ou. Bung soimo. Boro wo jati juda juda ko pha bung soimo tong ou. Joto so Tripura hatheh wo kongthai bara, 12 jati ni tui ye bung soi ou. Are pho ang sa ni choungmo le boro wo tini yo Bru Reang ni kaukma no se ang sa ni choung ou bung soimo no. Boro bung soimo khe oro wo sa ou, Reang, Tripuri. Abo dei khe mo no kaukma no bung bo keha point. Bo no se ang sa nai. Ma hing khe Arakan khaohwai. Arakan khaohwai keha Riyong nodi, hingnaima Riyong toima keha tong ou. Abo toima mmung se Riyong hingmo mmung hing sa ou. Hing khe Arakan ni keha doli khoroktor capital. Aboro bung soi ou Srung Mrung hing soi ou. Abo dei khe Brung, Brung hing soi ou. Brung, Brung hing ye soi ou. Abo Brung ni sing yo se achai ye phaimo khe Bru rao ba Reang rao hing ye, aro se Bru rao tong ye thai khemo, aboro nchi phai dei phai dei. Abo dei khe bung soi ou bo kaukma wo khe. Are pho boro wo tre soimo tong ou, bung juda juda khe, are pho boro le ang sakhnari ya. Boro tre thekaha bai ang baihphi nai. Chung Bru bai Braiha hing ye salaiphi ou. Abo Bru bai Braiha hingmo ni kaukma khe athouh phoih kho thing yo chung kaohlai ye thanng ou hingmo ma. Boro bung soi ou, akhe chung ksung kaukma bai pho no chung bura burchouh rao sapai pho no tong ou. Abo Bruha bai Braiha athouh kho thing yo se kaohlai ye thanng mi, athouh phoih bai athouh kchak kho thing yo kaohlai thanng mi. Hingmo khe Toipra wo kaohlai thanng mi. Toi sakpraha khe ye taukhlai ye phai thing yo se kaohlai ye thanng ha, Bru bai Braiha hing saphi ou. Are bo ye boro chung bchi ya naima betha khe krakma pho no ongmai ou. Are bo ye bo Assam khaohwai tongnai rao jati pho no Kachari pho ongthou, Boro pho ongthou, bo pho keha Bru ni ching yo kaohkhlai ye thanngmo hing ye boro wo soi ou. Are bo ye betha khe uanama suh se chini jati ksaih ye thanngmo bai. Are bo ye boro wo tini Parboti Chottogram wo bung 18 block hing ye soimo ma, bo pho kauboi se chini Bru rao sa ye pho no tong ou. Akhe boro wo bung soiphi ou tre, buktui buktui toima le aro wo tongphi hing ye soi ou. Akhe Kaskau nouhkurdouh nouhchidouh hing yagmo le, chung are hing no rchah ou. Are pho boro wo bung soimo khe, nouh rzaha, nouh kholpheh douh se soiphi ou. Khe boro le bung kro khna hingmai ou. Kaskau ni para khe Kaskau nouhkurdouh nouhchidouh se hing yag ou. Are pho boro wo soimo kro khna. Tini lasing pho chung poto kho ye rchah tong ou, Kaskau nouhkurdouh nouhchidouh hing ye. Are bo ye boro soi yag ou Kaskau, Parboti Chottogram. Yagnaima keha Kaslong abo toima, boro chung si ou. Khe aboro ni bsing yo tre keha tongphi ou, tau khanthai moi hing ye naima. Tau khanthai moi ni tui ye ang skang wo pho no sa ye khnari ha. Tau khanthai wo pho Bru rao betha khe tongmo para ktor tongkhor se. Akhe tini Kaskau tongmo khe bale Dingi Nala bo Babra wo no tong ou. Bodei khe se Parboti Chottogram wo tong ou. Aro bo ye tau khanthai malbhumi hing ye tini yo bo Olindro Lal Tripura soi thing pho tau khanthai moi ni kaukma kaham khe clear khe soimo tong ou. Tau khanthai moi yo tong phuh wo ni kaukma tre buktui buktui zaga no lasing phi hing khe tuima mmung rao, zaga mmung rao boro wo soimo tong ou. Akhe brouh ni mmung pho no tong ou, akhe maya ni nodi, maya ni tuima, Kaslung tuima rao bo no pho no soiphi ou. Bung Kornophuli tuima pho no soiphi ou. Akhe boro wo arphuh wo abo tau khanthai moi yo tong phuh wo kaukma boro wo sa soi sing yagmo khe mayung phoihha ni kaukma pho no soi yag ou. Akhe Lika Raja hing yagmo, bini bsayouh khe Dua Panthor hing yag ou. Abo Dua Panthor ni kaukma pho no boro wo soi yag ou. Akhe arphuh wo Kaslung tuima wo para kha chá ye bung thanng ye tongnai khe bung Garam, Nondoram, Bagra tong ou. Akhe bo Nondoram song se tini yo abo tau khanthai moi yo para kha ye chá ye tong ou. Aro brang sa ou. Abo bai khe se tini yo Tripura no pho no noi block ye chini ye. Joto yapha! Tini bo raja kha bo le noi block no se tong ou. Yo. Biska, biska, biska. Ata biska, biska, biska. Ata MP biska. Akhe tini yo abo 18 block ma no reserve khe ye hoih yagmo rao ni kaukma pho no tini yo si ou. Bo reserve khe yagmo ni kaukma khe tini yo abo se Bru rao tongmo zaga se, abo zaga no reserve khe ye 1500 bo le tai phuh wo bono hing ya wo tong thanngmo. Yapha! Parboti Chattogram rao 1881 yo se, bono reserve khe ye hoih yo. Aro bo ye, abo ni loge wo pho no, tini Tripura pho no, tre tre jati pho no tong ou. Are pho, boro wo bung simo khe, Tripura, Reang, bo, bini khe Chakma, boro wo brang se, bo jati songni songma se bang khe ye tong ou, khe ye song ou. Are bo ye, bo ni kok no bini kok no chini yo, siya ni ma kma ma rao tong ou. Aboro krung ye, bung yong sika song, pai sika song, tei ma song, Gobindo Manikko, song ye tong ou. Aro bo ye, ang bo chung siya ma tong ou, bo ni khe buiksa. Hello. Bru dopha mo haya. Khe Nuatia. Tre tre dopha ni chini takhum khurao, ma. Tripura jati sei ye bung soiphi ou. Kasari pura North East ni kauma no bung soiphi ou. Boro wo pha hingmo ni kau rao pho no bung soisingphi ou. Pha hingmo, ma hingmo soiphi ou. Abo Gunoboti song, Isori song kau pho no bung soising ou. Bodei khe soimo bai khe ye, nung yag ou. Are bo ye se tini krung ye, chini Kongthai Bara, Parboti Chattogram bsing yo pho no chung tong sing ou. Purbe le ha nouh tui ye, bagra khor ong ye tongmo rao pho no aboro wo chung nuhmo khe ong mi. Aro bo ye khakchang ou joto no, tre nano video kta khe ye ang ksung kaukma sai khna nai Tripura ni history rao, je ang simo jora wo nang share khe khe hamnai, nangkhruh khe hamnai hing ye ang bo simo ni bsing pho bangma ada le gothe ya pho no ongpai mai ou. Ma mi hing khe ang bo no Bru ni chouh sa mi hing ye ada le comment pho no khe mai ou. Himba Bru ni chouh sa mi ya, boro wo ang aste aste khe tre tre jati gboing pho no sai khnari nai. Khakchang ha, Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di.